АллахӀа алий пайхамар: «هو الله أحد». Цхьаъ ву и АллахӀ Дела. «الله الصمد». Ша цхьана а хӀумане хьашт вац и Дела, и дерриге а хӀума хьашт ду оцу Деле. Делаца накъосталлаш болчу наха и хьан Дела муха ву дийцахьа аьлча, доьссина ду иза Суратул Ихлас. ДӀаала боху Дала, Ша цхьаъ ву алий, ала цаьрга. Шен белхашкахь цхьаъ ву Ша, Шен сипаташкахь цхьаъ ву Ша, накъост вац Шеца, цхьаъ ву Ша. «الله الصمد», цхьана а хӀумане хьашт вац Ша, дерриг а хӀума Шега хьашт ду хьуна. «لم يلد ولم يولد», Ша ваша вац Ша, Ша вина вац Ша. Доьзалхо бохуш долу хӀума, Святая Троица бохуш, оцу христианаша дийцина долуш долу хӀума, Делан КӀант бохуш, цара дийцина долуш долу хӀуманах Ша цӀена вуйла хоуьйтуш Дала: «لم يلد ولم يولد». ЦӀена ву Ша боху Дала. Доьзалхо ваша вац Ша, вина вац Ша. «ولم يكن له كفوا أحد». Цхьана цхьа хӀума тера ма дац Шех. Цхьана цхьана хӀуманах таро еш Дела ма вац Ша. Цхьа хӀума ма дац Шех тера, цхьана хӀуманах таро еш ма вац Ша. Аввалера эхаре кхаччалц и цхьа АллахӀ Дела вуьйцу сурат ду иза. И Дела вуй Ша хезаш волу, Шен хазарах къайла хӀума а дер доцуш. И Дела вуй Ша гуш волу, Шен горах къайла хӀума а дер доцуш. И Дела вуй Ша ницкъ кхочуш волу, тарлуш долчу хӀуманех Шен ницкъ кхачар, Шен ницкъ хӀотталуш болуш. Тарлуш долчу хӀуманех Шен ницкъ дӀахӀотталуш болу Дела ву иза. «إن الله على كل شيء قدير». Доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш Дела ву иза. И Дела ву иза, заманаш Шена тӀехь хийцалуш йоцуш. И Дела ву иза, заманаш Ша хуьйцуш воцуш. И Дела ву иза, Ша юуш воцуш, Ша молуш воцуш, Ша вуьжуш воцуш, Ша гӀоттуш воцуш, Ша цхьаъ волуш, Ша тӀаьхьавуьссур волуш, къинхетаме волуш, кӀеда-мерза волуш, собаре волуш, лекха хила долуш долу сифаташ Шен долуш волу Дела ву иза. Эшаме сифаташка Ша цӀена волу Дела ву иза, меттиг кхоьллина Дела ву иза, агӀо кхоьллина Дела ву иза, зама кхоьллина Дела ву иза, меттигах цӀена ву иза, заманах цӀена ву иза, агӀонах цӀена ву иза, Ӏарш кхоьллинарг иза ма ву, курс кхоьллинарг иза ма ву, сигаланаш кхоьллинарг иза ма ву, латтанаш кхоьллинарг иза ма ву, Халикъ, Ша долу хӀума хьакхоьллина волуш волу Дела иза ма ву, Раббул Ӏаламин ма ву иза. «الحمد لله رب العالمين» аьллачу меттехь хоуьйту вайна Дала, Суратул Фатихьа дӀадолалуш: «الحمد» хастам, «لله» Далла бу, «رب العالمين», Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, кхиа а деш, Шен ницкъаца латтош, Шен ницкъан керахь латтош, Шен керахь долуш волчу Далла хастам бу-кх, Шен ницкъ гучубоккхуш Дала, Шех хьо кхеравалийта, Ша чӀогӀа ницкъ болуш вуйла хьуна дӀахаийта. Оцу тайпана: «الرحمن الرحيم», хӀунда элира тӀаккха боху цул тӀаьхьа, къинхетаме ву Ша. Дуьнен чохь бусалбанах, керстанна юкъахь цхьатера Шен къинхетам дӀабаьржина Дела ву Ша. «الرحيم», кхана къематдийнахь бух боцуш хорта хила болу, Шен боккха къинхетам бусалба нахана бийр болуш волу Дела ву Ша. Шен къинхетаме сатийсийта. Делах кхерарний а, Шен къинхетаме сатийсарний юкъехь адам ийман хила деза дера дӀахоуьйтуш: «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين». Къематдийнан паччахь ву Ша, къематдийнан дола дийр долуш верг ву Ша. «إياك نعبد وإياك نستعين». Везан Дела, Хьуна Ӏибадат до оха, Хьоьгара гӀо лоху оха. Иштта Дела ву и Дела. Цундела и Дела Ӏарш тӀехь ву, боху Ша, оцу Далла меттиг сецош болу нах. Далла эшаме сипат дӀахӀоттадо цара. «الرحمن على العرش استوى» бохучун маьӀна. «الرحمن على العرش استوى», истива бохуш дерг сифат ду. Делан сифат ду иза. Къадим долуш Делан сифат ду иза. АллахӀ Дела воцург бакъволу и истива хӀун ду хууш цхьа а ван а воцуш. Аятул муташабихатех ду иза. Вай цунах теша, вай куц ца хӀоттадо. Вай цунах теша, вай куц ца хӀоттадо. Иза ду салафашан ийман. Куц ца хӀоттар. Амма Дела Ӏарш тӀехь ву бахар, цунна куц хӀоттар ду иза. ТӀаккха цунна меттиг сацар ду иза. И меттиг кхоьллинарг Дела ма ву. Ӏелас аьлла, Дала юьхь-сий лойла цунна, и Дела ша, и Дела ву, ша ма-варре ву иза. Ӏарш кхолла а кхоллале, меттиг кхолла а кхоллале, ша ма-варре ву и АллахӀ Дела аьлла. И Дела хийцалуш вац. Делан сипаташна асар хуьлуш дац, Делан сипаташ хийцалуш дац, ша ма-дарре ду Делан сипаташ. Я Ӏарш кхоллале, я курс кхоллале, я сигаланаш кхоллале, я латтанаш кхоллале. ТӀаккха ша ма-варре ву АллахӀ Дела. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа сенал хьалайолуш ма яц, Далла хаарца бен. Цхьа патар охьадужуш ма дац, Далла хууш бен. Цхьа кхин тӀадам охьабогӀуш ма бац, Далла хууш бен. ХӀурд чохь цхьа тӀадам ма бац, Далла хууш бен. ХӀурд чохь 700 Ӏалам кхоьллина боху Дала, 700 Ӏалам. Оцу 700 Ӏаламан шен-шен рицкъ латтош, шен-шен кхача латтош, шен-шен мотт Ӏамийна, шен-шен ша бан безаш болу некъ дӀа а хьехна, тӀаккха боккхачу белхан да а волуш АллахӀ Дела ву-кх. Боккхачу белхан да а волуш, иштта волуш волу и АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ веш лайш ма ду вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам ма бо вай. И Дела цхьаъ веш, тӀаккха и Дела цхьаъ ве аьлла, кхайкхош хьавеана волу, ер дуьне Ӏалам шен дуьхьа а кхоьллина, Ӏаламах къинхетамаш вайтина волуш волу Хатамул Анбия, Саййидул Мурсалин, Имамул Муттакъин волуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш, цуьнан умматах долуш долу Делан лайш ма ду вай, цунах дозалла ма до вай, Далла хастам ма бо вай, куралла ма йо вай, сийлалла ма ю вайн, оцу тайпана вай хилар. Ӏаламул лахӀут бохуш болу оцу Ӏаламехь Дала ша цхьаъ вайтина йолуш меттера, и синош Ӏаламул малакут, Ӏаламул малик, Ӏаламул джабарут, оцу Ӏаламаш хийца а хуьйцуша, Дела цхьаъ вина йолуш йолу меттера, и синош хийца а хуьйцуш, Пирдавс ялсаман, НаӀим ялсаман, Маъва ялсаман бохуш йолу ялсаманеш чухула чекх а догӀуш, хӀокху дегӀе ларур долуш долуш нур, барам, оцу бараме нур хьан тӀе а даладина, и са да а далийна, хӀокху вай догӀмаш чу кхоьллина Дала. Оцу вай Дела цхьаъ вина йолуш йолчу меттера, оцу Ӏаламера ма догӀура и синош да а деана, вай догӀмаш чу кхоьллина хиллехь, я догӀмаш лилхина дӀагӀур дара боху, и нур лацалуш. Оцу тайпана чӀогӀа меттиг хилла иза. Оцу тайпана чӀогӀачу меттехь Дала ша цхьаъ вайтина вайга. Вайгара хьалха даьлла цхьа а дика а дац, хьуьнар а дац, цхьа а болх бац, Делан къинхетам хьалха а баьлла, ма боккха болх бу, Дала ша вайга цхьаъ вайтарна. Ма дукха къаьмнаш ду дуьнен чохь, Дала ша мила ву ца хаийтина. Ма дукха къаьмнаш ду дуьнен чохь, Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила ву ца хууш. Ма дукха къаьмнаш ду дуьнен чохь, Дела везарш, Далла безарш. И Делан гергара нах муьлш бу ца хууш, царна инкарлонаш еш. АлхьамдулиллахӀ, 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 Далла хастам бо-кх вай. Дала ша цхьаъ вайтарна, шех тешорна, шен динах тешорна, Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвайтарна, эвлаяаш къобалбайтарна, ийман арканаш вай тешадарна, хастам бар а хастам бо-кх вай оцу Далла. Юха а хастам бо вай, вай хастам байтарна, чаккхе йоцуш хастам бо-кх оцу веза хила волчу Далла. АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин.